lisani wa dzikrul qalbi. Salastarèna beliau ka'dinto ngajhâri dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan tentang kautamaan dzikir, adillatu dzikir, aqwalul ulama tentang dzikir, sarta jhughân ma lebbi utama antara dzikir ka'dinto jahran bân sirran. Samangkèn akandhâ'â masalah dzikrul lisan wa dzikrul qalbi. Panèka tentang otabâ abahasa dzikir lisan bân dzikir atè. Qala Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Adhâbu pasèra Asy-Syaikh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, "Sami'tu akhi," mèreng pasèra kaulâ. Akhi dâ' tarètan kaulâ, Afdhaladdin rahimahullah, nyatana tarètan Afdhaladdin rahimahullahu ta'ala. Yaqulu, halè adhâbu pasèra akhi Afdhaladdin, "Adz-dzikru bil lisani masyru'un lil akabiri wal asaghir." Adz-dzikru, dhinèng dzikir, bil lisani, kalabân lisan. Masyru'un, panèka sè èsyarè'ataghi, lil akabiri wal asaghiri, è kaandi' bânnya'-bânnya' jhâpang rajâ, wal asaghiri, bân na'-kana', bân bânnya'-bânnya' na'-kana'. "Li'anna hijabal 'azamah la yartafi'u li ahadin wa la lil anbiya'," karna saongghuna ponapa hijab kaagungnga ajunan Allah panèka ta' kaangka' ponapa hijabul 'azamah, li ahadin, è kaandi' sèttong orèng, wa la lil anbiya', bân bhunten è kaandi' bânnya'-bânnya' nabbhi. Fala budda, maka ta' nèng bhunten, yakni mastè. Fala budda, maka ta' nèng bhunten, yakni mastè, min hijabin, dâri hijab. Min hijabin, dâri hijab. Lakinnahu, tatapèna saongghuna ponapa kalakowan, yadiqqu faqat. Sabhâligghâ la yartafi'. Anu, ma'na daqqa ka'dinto sèttong kalimat sè cè' bânnya' ma'nana. Wallahu a'lam, la'allahu neng è ka'dinto ma'nana yadiqqu ka'dinto manipis. Sè maksod, yakni daqqa, aksun, aksu ghalidh. Otabâ ma'nana diqqa syai' qaliluhu. Atau bânnè bânnya' kènè'. Daqqa jismuhu saghurah, nahufah. Kana daqiqan, daqqal amru wa madha wa khafiya ma'nahu. Daqqatis sa'ah. Lakinnahu, tatapèna saongghuna ponapa hijab, yadiqqu faqat, panèka lembhu' otabâ tèpès ponapa èngghi hijab, faqat, maka malolo. Dhâddhi, adâ' sè bisa meddhul sampè' dâpa' dâ' ka bâktona ka'dinto, baina 'azamatillah bân abâ'na ka'dinto, coma bâdâna ghi' ollè jân tèpès, ollè jân semma' bân laèn semma'. Wallahu a'lam. Wa qala al-Imam An-Nawawi bân adhâbu, ghi maksodda ka'dinto intina, adz-dzikru bil lisan ka'dinto masyru'un intina.